Upandileke usempe kutheka xa isekwelo emakhani uyayazi indlela umthetho yosisempisi xa kunjinje kuqumi imibengo uyayazi ngola ngesigelo. Yeah, Rasta. Hayi man. Hello. Hayi namathukuthwane yintoni man? Ngene. Man namathukuthwane yintoni koko? Akho nto mani wena khaya kuthanda uba aggressive. Ayini sana ninqabe makhado. Ndikhona namathukuthwane ndinqamile ufuna ntoni namathukuthwane uyayazi mani. Suka. Hey, hayi niyaqhoma nobrother wakho wena. What do you need from me nomathukuthwane? Hawu niyaqhoma nobrother wakho. Koko nina nanisithi nizandibiza ndiyokwenza i-nails done esitendini senu. Sade savalwa tshotsho. Bethwa amabhadi yam. No nomathukuthwane bendikhe ndabhizi and ke ngoku ndakhe nda-away. Ngoku ndibuyile nomathukuthwane. Away for ntoni? Hayi kaloku nomathukuthwane asifuni wena. But what I'm trying to tell you nomathukuthwane, siyabuya ndisayokhangela uPhantshile. Khange umbone uPhantshile. Ndimbone nimgqibele izolo ebusuku siyapha estadi. Ya mamela ke brand new use wena nomathukuthwane. We are coming back. Now also sitshintshe nendawo. Sizabe sipha ikhona enye indawo kuphanga kulo Similo uyava ke ngoku. Ndiyambona iSimilo ngaseshop. Siyabuya. I think by next week sabe sesibuyile nomathukusi. Ndiyacela mani support yakho phaya izabe khona ifruit, iveg zonke into ezopheka. Okay, no, it's fine, Kato. No, ndiyafuna ke noba khe ndihlale nani phansi, guys. I have an idea, Rasta. Idea about what? Rasta, ndiya-installa, ndiyafakela, manicure, pedicure. So, bendingathanda Rasta uba ndibonisa khona sampha kuwe estendini. No, kaloku Thukuzi, phaya it is fruit and veg and herbs. So, ayingeni indawo into ye-pedicure ne-manicure. Nomathukuthwane. Kaloku ndandikuxelele mna Thukuzi, we don't do things to have. Imagine. Hayi nomathukuthwane, imagine. Kanibone Phansi akekho, kanibone. Imagine Rasta pedicure, manicure. Awunantoni wena. Ngivulile le nonsense. Phantshile. Yemani mbona uthalapha? Phantshile. Hey, vula lo mnyango. Yemani. Joka ubhuti akekho uyafika ubhuti wena. Phantshile, bhuti. Kwenzeka ntoni? Ubuyile bhuti. Suthi ndibuyile Phantshile. Sina. Ufuna ntoni apha start? Bendeliya. Ndifa ngombela babekukho amaphara funa ungena apha bhuti. Apha ndazondabaleka. Usithatha apha isitixo songena apha? Usithathe phi isitixo sokungena apha Phantshile? Usapha ezincwadi khona? Benza sifake eplastikini siyephi sihlale start incwadi. Bendisifunda futhi ezincwadi. Phantshile izapha khona. Izapha Phantshile. Uyafika undibudisanga. Phantshile, ngosuke ndihambe nje intsukwana. Ziphe ezancwebeba nalaa mpepho nala mayeza bephaya endlini apha. Bani akandithengise mayeza mna bhuti. Khange ndithi uthengise mayeza ndiyawabuza bamaphi Phantshile. Lisinikize skili. Bhuti, wayi wena soloko xa ulahlekele zizinto uzaza kumqala bhuti. Khange ndilale phaa endlini, mna ndilele apha, mna wena ufike nini wena? Phantshile, kwenzeka ntoni ngamayeza am? Ndicela amayeza am kwethini. Njengoba sendihamba ndiyokha amayeza nje. Hayi kaloku, bemayifola amayeza bhuti. Bemayifola mayeza. Aphi ke ngoku? Aphi ke ngoku Phantshile? Aphi amayeza am mntakasisi yintoni na wena? Ndiwathengisile bhuti amayeza. Yintoni ngathweni bungayifuni imali wena? Sapha imali yawo ke Phantshile. Kuthi xa wathengisile sapha imali yawo. Sapha imali yawo. Ndiwathengisile biha kaloku ngumngadeni ebebhana impepha inqweba yeba neliyani ndibusile zandifundisa ngalo. Sapha iphenye. Iphenye imali Phantshile. Bhuti amayeza alebhayiwe. Amayeza alebhayiwe. Ufike ubalala Rasteli uqhubela iveni. Iimesi zakhe ngoku. Phantshile, khawume mntakasisi. Xa ujongile ndibharu ne. Njani bhuti? Phantshile, bengakanani la mayeza for uba makuphumi i-8 uphinde uzondixelela uba wena uleyibhayisa ngamayeza am. Bhuti. Phantshile yim, ndifuna ubuyela esitendini ngoku. Dololo amayeza. Jomamela, suwara njinji.
I am gonna take this easy and very lula. Ngoku siyahamba ndibona kamane ndiphethe nemihlakulo. Ndiyabona benza buza into Ya, siyokha amayeza la uwamoshileyo. Ake ngoku. Phanjile. Ake ngoku. Futhi amayeza izabuya la mali. Ndilebhayisile amayeza. Phanjile. Buzawathengisa apha istendi sisithile. Ndicela ubuza ke mntakasisi. Istendi sithile buzawathengisa apha amayeza wena. Ndiyabuya usunisokolisa wena. Siyabuya istendi ndithethile noNantsika nosisi noMagcukumbe pha. Usisi noMagcukumbe undiboleke istendi siyavula. Now the only thing that is left uPhantshile. Uthini? Sihambe siyokha amayeza la uwatyileyo. Vala umnyango sihambe tu. Uthini wena xa usebenza ungasebenzeli nje? No njinji mani cinga wena. Saba ke i-agent yam ke siqala ibhizinesi yethu. Phantshile masapha. Vala umnyango sihambe. Vala umnyango. Yazi wena Phantshile, if you could think and try to remove ingqondo zakudala, because ingqondo zakudala zikemki apha kuwe Phantshile. Usenengqondo zikabobo wena. And still usafuna nezibhenkwelo. Kaloku John ndibona la mayeza bola bhuti. La mpepho yanuka la mpepho. Kwagcwala impuku phana bhuti kunuka la mpepho. Zatyana umnqwazi wakho impuku bhuti. Njinji, I understand because mhlambe ubulambile nentoni uzama into yokutya. Now there is a solution for this. Masiphinde siyokha amanye mntakasisi uyabona. Because yintoni into endiyicingayo mna. I want us to come back. Ufumene istendi ke ngoku. Yeah, Phantshile, that's what I'm saying. Uphantshile ke usempe utheka xa isenkwelo emakhani uyayazi indlela unomthetho usisempini xa kuntshintshe kuqumbi imibengo uyayazi ngola ngesigelo aba ngusempe